Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, dengan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah kita akan meneruskan pengajian daripada kitab Bidayatul Hidayah karangan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Dan kita telah sampai kepada bab yang mana penulis mengatakan adab-adab masuk ke dalam masjid. Daripada pengajian kita yang lepas, kita membicarakan tentang adab-adab pergi ke masjid. Dan hari ini insyaAllah kita akan masuk tentang adab-adab masuk ke dalam masjid. Maka penulis mengatakan, apabila engkau hendak masuk ke dalam masjid, maka dahulukanlah kakimu yang kanan dan baca olehmu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahbihi wa sallim. Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Ini adalah doa masuk ke dalam masjid. Maka perkara yang pertama sekali disunatkan adalah kita memasukinya dengan kaki kanan. Dan disunatkan kita mendatangkan doa. Dan doa ini terbagi kepada dua bahagian. Bahagian yang pertama adalah selawat kepada Nabi SAW dan ahli keluarganya dan para sahabat. Bahagian yang kedua adalah doa kepada Allah Subhanahu wa taala bagi keampunan dan juga rahmat. Jadi kita baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahbihi wa sallim. Allahumma ighfir li dhunubi. Ini kita mengatakan, ya Allah, ampunkanlah dosaku. Jadi kita menjadikan masuknya ke dalam masjid sebagai sebab Allah mengampunkan dosa. Jadi kita mengambil kesempatan ini untuk kita melakukan istighfar. Kita mengatakan, ya Allah, ampunkanlah dosaku. Sebab melakukan ketaatan adalah daripada sebab Allah mengampunkan dosa. Seperti mana sebelum ini kita mengatakan mengambil wudu adalah daripada sebab Allah mengampunkan dosa. Apabila kita membasuh muka kita, Allah mengampunkan dosa yang dilihat oleh mata dan dosa yang disebut ini oleh lidah dan sebagainya. Begitu juga apabila kita melakukan solat, solat juga adalah kafar, yang mana dengannya Allah mengampunkan dosa. Dan begitu juga amal yang lain. Daripadanya adalah memasuki ke dalam masjid dan berjalan ke masjid, maka tiap-tiap langkah Allah mengampunkan dosa. Jadi amal ibadah kebanyakannya adalah kafarah, yakni adalah daripada sebab Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa. Kita berdoa mudah-mudahan Allah sentiasa mengampunkan dosa kita zahir dan batin. Dan lebih-lebih lagi pada bulan Ramadan yang akan datang insya-Allah taala, mudah-mudahan Allah menyampaikan kita ke bulan Ramadan. Seperti mana kita berada dalam bulan Syaban dalam keadaan sihat afiat, Allah juga menyampaikan kita ke bulan Ramadan. Dan bulan Ramadan, Nabi mengatakan Ramadan ila Ramadan mukaffirat. Daripada satu Ramadan kepada Ramadan yang lain adalah kafar, yakni daripada sebab Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa. Jadi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kita berada dalam masjid dalam keadaan i'tikaf, dan kita berada di tempat yang mana rahmat Allah Subhanahu wa taala sentiasa dicucuri. Nabi SAW mengatakan, ahabbul biladi ilallah masajiduha. Bumi Allah yang paling dicintai oleh Allah adalah masjid-masjidnya. Jadi tempat-tempat yang mana manusia bersujud kepada Allah adalah tempat yang paling disukai oleh Allah. Jadi kita berbahagia sebab kita berada di tempat yang paling disukai oleh Allah. Dan kita berada di tempat yang mana ia menjadi sebab dosa kita diampunkan dan rahmat Allah dicucuri. Jadi kita membaca doa ini, Allahumma ighfir li dhunubi. Ya Allah, ampunkanlah bagiku dosa-dosaku.
waftah li abwaaba rahmatik, dan bukalah bagiku pintu-pintu rahmatmu. Maka masjid ini Nabi SAW mengajarkan kepada kita, dia adalah ibarat pintu bagi rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana kita mengatakan tempat yang diturun rahmat oleh Allah adalah masjid-masjid, sebab di dalamnya manusia-manusia beribadat dan mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Maka lebih banyak kita pergi ke masjid, kita mendapat bahagian rahmat yang besar. Lebih sering kita pergi ke masjid, lebih banyak rahmat kita mendapat. Lebih banyak kita pergi ke masjid, lebih banyak dosa kita diampunkan. Lebih banyak kita pergi masjid, lebih banyak masalah kita diselesaikan. Maka masjid ini adalah tempat yang sangat penting sekali dalam kehidupan seorang Muslim, sebab dia adalah tempat yang mana seorang Muslim mendapatkan anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Nabi SAW menggalakkan umatnya mendampingi masjid-masjid Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berdoa agar Allah sentiasa memberikan kepada kita taufik dan hidayah, supaya kita sentiasa ada ikatan dan pautan kepada rumah-rumah Allah Subhanahu Wa Taala, sebab ia sentiasa mendatangkan kebaikan yang besar. Maka penulis meneruskan dengan mengatakan, apabila engkau melihat di dalam masjid orang yang menjual sesuatu, maka kata olehmu, mudah-mudahan Allah tidak memberi keuntungan kepada perniagaanmu. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW, yakni Nabi melarang kita melakukan jual beli dalam masjid. Tidak dibolehkan kita melakukan jual beli di dalam masjid. Dan Nabi mengatakan, kalau sekiranya kamu melihat satu orang melakukan jual beli, maka boleh kamu melakukan doa agar Allah tidak memberkati dan tidak menguntungkan jual beli tersebut. Apa sebabnya? Sebab masjid ini adalah untuk ibadah. Dia bukan untuk tempat jual beli dan tidak boleh dijadikan sebagai pasar. Kita nak kena membezakan masjid ini dengan pasar. Maka di sini Nabi SAW melarang kita melakukan jual beli. Dan masjid yang dimasukkan di sini adalah musalla. Sekali lagi, bila kita membicarakan tentang masjid, yang dimasukkan di sini adalah tempat i'tikaf. Sebab masjid ini dia besar. Kita sekarang berada di tempat i'tikaf, di tempat kapet ini. Ini adalah masjid yang diwakafkan untuk musalla. Ini adalah tempat yang mana kita melakukan i'tikaf. Tapi kalau kita keluar daripada masjid, ini bukan kawasan i'tikaf, maka hukumnya berbeza. Ini juga kita nak kena bezakan, sebab ada jemaah mungkin tak faham. Kadang-kadang masjid yang dekat kapak melakukan berani amal kan, di Masjid Khalid. Pernah ini saya rasa beberapa bulan yang lepas ada jemaah, dia mengatakan kenapa melakukan jual beli dalam masjid. Ini bukan masjid. Ini bukan masjid. Hatta ini di tempat yang tempat temporary kita di sana. Itu masjid ke bukan masjid? Itu bukan masjid. Itu adalah tempat yang dibina sementara, kemah, musalla. Tetapi yang dimasukkan dengan masjid adalah tempat yang diwakafkan untuk musalla. Diwakafkan. Tapi kalau satu orang bikin kemah dan dia menamakan masjid, adakah ia menjadi hukum masjid? Tidak. Adakah dibolehkan kita melakukan i'tikaf? Tidak. Masjid kita yang sebelum ini di kemah ini, boleh kita melakukan i'tikaf ke tidak? Tidak boleh melakukan i'tikaf. Ya. Bilik imam bukan. Bilik imam bukan daripada masjid. Tapi masjid kita kena tengok juga, ada masjid lain bilik imam daripada masjid. Tapi setahu saya di Masjid Khalid ni, bilik imam ni bukan daripada masjid. Tidak, kita tidak melakukan solat tahiyatul masjid di tempat yang mana ia tidak diwakafkan dalam kawasan masjid. Tandas Masjid Khalid bukan daripada masjid, ya, betul ke tidak? Walaupun dia dalam apa kita mengatakan kawasan masjid. Jadi kita membezakan tempat yang kita melakukan i'tikaf dan tempat yang kita tidak melakukan i'tikaf. Kalau sekiranya seseorang itu melakukan jual beli di luar kawasan i'tikaf, adakah dibolehkan kita tidak dibolehkan? Ini dibolehkan sebab dia bukan daripada masjid. Tapi kalau satu orang ini dia buka kedai misalnya dekat depan sini, kat mimbar, ini kita mengatakan tak boleh. Betul ke tidak?
Sebab dia dah masuk ini ke dalam kawasan, dia dah masuk ke dalam kawasan masjid. Dan apabila engkau melihat orang yang mencari sesuatu harta yang hilang, maka kata olehmu, mudah-mudahan Allah tidak mengembalikan kepadamu harta yang hilang itu. Ini satu perkara yang juga berdasarkan dengan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi melarang kita untuk mencari barang yang hilang dalam masjid. Maksudnya melakukan iklan. Satu orang masuk ke dalam masjid mengatakan, jemaah sekalian, ada siapa-siapa lihat handphone saya? Ini kita ada hadis tadi berkenaan dengan perkara ini. Ini tidak dibolehkan. Jadi kita tidak boleh melakukan iklan dalam masjid tentang perkara-perkara yang bersangkut paut dengan jual beli dan bersangkut paut ini dengan harta manusia. Sebab ini masjid ini dia adalah tempat yang mana kita menyibukkan diri kita dengan zikrullah, dan apa sahaja iklan yang kita melakukan mesti ada kait mengait ini dengan agama kita, kait mengait dengan ibadah, tidak ada masalah. Begitulah kita disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab kedua-dua ini kita ada hadis berkenaan dengan dilarang kita melakukan jual beli dalam masjid, dan juga dilarang untuk kita melakukan iklan di dalam masjid. Apabila engkau masuk ke dalam masjid, maka jangan kau duduk sehingga engkau sembahyang dahulu 2 rakaat tahiyatul masjid. Ini berdasarkan dengan ittiba' kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bila masuk ke dalam masjid, dia akan melakukan salat 2 rakaat. Dia tidak akan duduk dulu, tetapi dia akan melakukan salat 2 rakaat. Maka salat 2 rakaat ini dikenali sebagai salat tahiyatul masjid. Jadi biasa kita baca usolli sunnat tahiyatul masjid lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Yani kita melakukan niat tahiyatul masjid. Dan dibolehkan kita menggabungkan niat. Tahiyatul masjid ini ulama kita mengatakan dibolehkan kita menggabungkan niat dengan salat yang lain. Yani misalan kita masuk ke dalam masjid dan kita nak melakukan salat qabliyah zuhur, dibolehkan kita menggabungkan qabliyah zuhur dengan tahiyatul masjid, ataupun salat duha dengan tahiyatul masjid. Begitu juga pendapat dalam mazhab Imam Syafi'i, pendapat yang mu'tamad, apa sahaja solat yang kita melakukan sebelum kita duduk mengambil hukum tahiyatul masjid. Maka ini sangat memudahkan. Pendapat ini sangat memudahkan. Ini maksudnya kalau satu orang itu hatta kalau dia lambat masuk dalam masjid, imam sudah melakukan takbir Allahu Akbar, salat zuhur. Di sini kita mengatakan dia kena masuk terus. Ini lebih afdal. Adakah ini dikirakan sebagai tahiyatul masjid? Ya, ia dikirakan sebagai tahiyatul masjid. Maka apa saja salat yang kita melakukan sebelum ini kita duduk, dia mengambil hukum tahiyatul masjid. Tetapi yang lebih afdal adalah kita memisahkan. Yani kalau kita sampai masjid awal, maka disunatkan kita melakukan salat tahiyatul masjid, selepas itu baru kita melakukan salat duha sebagai misal. Kalau kita pisahkan, maka ia adalah lebih afdal. Dan jikalau engkau bukan dalam keadaan suci daripada hadas kecil, atau engkau tidak bermaksud mengerjakan sembahyang tahiyatul masjid oleh kerana ada majlis ilmu yang sedang berjalan misalnya, maka cukuplah engkau membaca Al-Baqiyatus Salihat 3 kali. Al-Baqiyatus Salihat adalah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Kadang-kadang kita masuk ke dalam masjid, ada majlis ilmu, maka dibolehkan kita duduk dan kita menggantikan tahiyatul masjid dengan Baqiyatus Salihat. Allah mengatakan wal baqiyatus salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Allah mengatakan baqiyatus salihat adalah lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa taala dan pahalanya sangat besar dan sebaik-baik perkara yang diamalkan oleh manusia. Maka ulama kita mengatakan al-baqiyatus salihat dia adalah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Jadi insyaAllah kita meletakkan keazaman tiap-tiap hari kita baca wirid ini, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Kita cuba baca 100 kali, 100 kali pada tiap-tiap hari. Maka kebaikannya sangat besar, pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala tidak dapat dibayangkan. Sebab Al-Quran membicarakan tentang perkara ini.
Dan Nabi SAW juga mengamalkannya. Jadi kita boleh menggantikan tahiyatul masjid dengan bacanya 3 kali. Dan mengikut sebahagian pendapat ulama 4 kali. Jadi sama ada kita baca 3 kali ataupun 4 kali. Dan ada pula yang berpendapat hendaklah dibaca 3 kali bagi orang yang tidak ada air sembahyang, dan sekali sahaja bagi orang yang ada sembahyang. Sebahagian ulama mengatakan kalau ada wudu 1 kali dah cukup. Kalau tidak ada wudu baca 3 kali. Dan apabila engkau belum lagi sembahyang sunat qabliyah subuh, maka buatlah dan memadailah sembahyang sunat subuh itu untuk menjadi sembahyang tahiyatul masjid. Ini yang kita menggabungkan niat. yakni kita masuk ke dalam masjid dan kita nak melakukan salat sunat subuh, maka kita menggabungkan niat dengan tahiyatul masjid seperti mana kita mengatakan. Dan apabila engkau selesai daripada yang demikian itu, maka hendaklah engkau berniat i'tikaf di dalam masjid dan bacalah doa yang selalu dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas sembahyang sunat subuh. Yani Al-Imam Ghazali mengatakan ini adalah berkenaan dengan kalau kita pergi ke masjid dan kita membaca doa sebelum masuk ke dalam masjid dan kita melakukan niat i'tikaf. Selepas kita melakukan salat sunat fajar, maka disunatkan kita membaca doa ini. Ini adalah doa yang dibaca oleh Nabi SAW. Dan beberapa minggu yang lalu saya ada membicarakan tentang doa ini. Dan saya mengatakan doa ini pun agak panjang, tetapi kita cuba menghafalnya dan kita membacanya pada tiap-tiap hari. Selepas kita melakukan salat sunat subuh, disunatkan kita membaca doa ini. Dari doa ini bermula dengan Allahumma inni as'aluka rahmatan min indika tahdi biha qalbi. Maksudnya, ya Allah, aku mohon kepadamu akan rahmat yang turun dari sisimu, yang dengannya engkau memberi hidayah di dalam hatiku. Yani doa ini pada bahagian yang pertama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan kepada kita rahmat dalam bentuk hidayah. Yani kita mengatakan, ya Allah, berikanlah aku daripada rahmatmu yang mana dengannya aku mendapatkan hidayah di sisimu. Wa tajma'u biha syamli, dan dengannya engkau himpunkan aku daripada segala urusanku. Yani agar Allah Subhanahu wa taala memperbaiki segala urusan kita. Sebab kadang-kadang dalam kehidupan ini kita tidak teratur dalam urusan, dan banyak perkara yang ni kita memerlukan untuk kita memperbaiki ini dan kita tidak ada kemampuannya. Maka kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memperbaiki urusan kita di dunia dan juga di akhirat. Jadi insya-Allah doa ini agak panjang sedikit, kita berhenti di sini. Insya-Allah pada minggu yang akan datang kita akan teruskan sikit-sikit dari insya-Allah. Jadi kita meletakkan keazaman supaya kita dapat menghafal. Boleh insya-Allah ya, pada mas sekalian. Kita meletakkan keazaman. Jadi bagi jemaah yang nak mendapatkan doa ini, bolehlah beli kitab Bidayatul Hidayah. Di dalamnya ada doa ini. Jadi pelan-pelan ini kita menghafalnya. Jadi masa kita membacanya adalah selepas kita melakukan solat sunat subuh. Selepas kita melakukan solat sunat subuh, terus kita mendatangkan doa ini. Allahumma inni as'aluka rahmatan min indika tahdi biha qalbi wa tajma'u biha syamli wa talummu biha sya'ati, sampai habis. Maka ini adalah perkara yang kita cuba melakukannya. Jadi biasanya kita di masjid-masjid kat Singapura ini, kalau kita melakukan solat subuh, maka memadai bagi masjid untuk memberikan masa bagi jemaah untuk mendatangkan doa. Sebab ada sebahagian masjid terlalu cepat kamatnya. Selepas satu orang ini melakukan solat sunat subuh, hatta dia baca pada rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua qul huwallahu ahad, lepas tu assalamualaikum warahmatullahi, terus kamat. Ini bagi solat subuh ini tidak membadai begini. Sebab ini bagi solat subuh ini kita ada zikir-zikir yang tertentu yang disunatkan kita membacanya. Salah satu daripadanya adalah doa ini. Dan doa ini makan masa sedikit, mungkin 2 minit nak baca doa ini. Selepas itu kita mendatangkan
la ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum, la ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum, la ilaha illa anta 40 kali ataupun 41 kali. InsyaAllah ini kita akan membicarakan ini dengan lebih terperinci pada pengajian kita yang akan datang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.